you. My husband also said to you, but I also said to you. Yigishiza ya hano twamuzanye nta kintu azi na kimwe ariko kugeza ubu nawe yageze mu rugo aratwigisha. Ikindi bamba bombo. Kiragica ture gahunda we. Nishimiye oye sabunda 누구나 귀리에 umwana araharangije maternelle ariko iyo ndebye ubumenyi afite navuga ngo ndashimira ikigo nkashimira abayobozi b'ikigo. J'aime maman, connaissez-vous maman? Elle est belle, elle est mignonne, elle est intelligente. J'aime toujours maman. Umwana TV ndayikunda, Umwana TV ndayikunda, oh babyeyi umwana. Jewe nitwa Ntawiha Valentina, nkaba ndi nyirakuru w'umwana wiga hano witwa Ronald Etienne. Ni mukecuru. Yigishiza ya hano twamuzanye nta kintu azi na kimwe ariko kugeza ubu nawe yageze mu rugo aratwigisha. Ni ukuri ku Cyongereza ibintu byose uba ubona bize. Turahashima rero ni ukuri gusa ikibazo tugize tugiye kwimuka ariko tuzakomeza tumuzana aze kuhiga. Murakoze. Nitwa Knps Martin. Umwana wanjye yitwa Mwizerwa Angel Nelson. Yiga muri kino kigo cy'amashuri. Mu by'ukuri uburezi bwabo bw'incuke umwana wanjye yahaje ari ikigo cya kabiri ajeho ariko iyo ngerageje kugereranya bageranya nanone n'iyi karitsiye ikigo gituyemo mbona ireme ry'uburezi baragerageza ugereranyije n'amafaranga bishyura ukagereranya n'abarimu gifite. Mu by'ukuri ntago navuga ngo ndicuza impamvu umwana wanjye yahize. Umwana araharangije maternelle ariko iyo ndebye ubumenyi afite navuga ngo ndashimira ikigo nkashimira abayobozi b'ikigo nkababwira ngo bakomereze aho kuko mfite n'undi mwana ukurikira kandi no kuba nahamuzana numva nta kibazo. Twagiye turebera ku baturanyi twari duturanye bagiye bahazana tukabona abana babo baragenda batera imbere kubera kwigisha neza kwabo. Mbese twebwe kugira ngo tuhamuzane byaturutse ku baturanyi. Tugenda twumva hari nk'umuturanyi wahazanye abana batatu baza kuhiga natwe tureberaho bitewe nuko twagendaga tuganira. Kiriya kigo cyigisha neza, noneho wabona uhazanye umwana wa mbere uwa kabiri uwa gatatu bituma natwe tuzana iwacu. Muri primaire nge nizeye ko azatsinda cyane kuko umwana wanjye yabanje kuba shy ariko urwego yaragezeho ni sharp kandi umwana ari sharp abasha kubaza ikintu atasobanukiwe akabasha kuganira na mwarimu akamubwira ikibazo afite ibyo atumvishije akabasha kubivuga kandi bikaba nanjye bimfasha kumuhugura iyo ndi mu rugo kuko abasha kumbwira ati twize ibi ngibi. Mu by'ukuri kino kigo gifite umwihariko kuko n'igaburo rya mu gitondo baha abana batandukanye n'ibindi bigo. Nagerageje kumva amakuru yabyo kuko igaburo rya mu gitondo abana rimwe na rimwe babaha igikoma cyangwa bakabaha icyayi bakabaha igi rimwe mu cyumweru bakabaha umugati bakabaha keke. Mu by'ukuri bagerageza kubahindurira kugira ngo umwana yumve yuko nta buzima bwahindutse ari ubwo mu rugo cyangwa ari ubwo ku ishuri. Ni nayo mpamvu mwabonye barimo gutanga ifu y'igikoma ku babyeyi kugira ngo nibura kuko higa abana b'ingeri zose natekereje ko bashobora kuvuga bati umwana igikoma yaramenyereye ashobora kuba yiga kuri kino kigo afashwa kandi kubera ko nta bushobozi afite nibura muri kino kiruhuko ari kumwe n'ababyeyi ubuzima ntibuhinduke cyane
yongere abone cya gikomeye aboneraga ku ishuri niba mu rugo atabashije kukibona. Ngewe ikintu nabwira abamama ababyeyi bafite abana bajya gutangira ari uwa mbere batabanje kubazana muri garidiyene, nabahugurira kujya babazana kuko hari ikintu biga, bagenda bahera ku byo bize muri garidiyene bakazamuka neza cyane bihuse. Icyo kintu nababwira. Ubutumwa naho ababyeyi badaha agaciro uburezi bw'incuke bw'abana batoya, nababwira yuko mu by'ukuri bifasha umwana bigamukangura ubwonko. Hari ibyo abona bitandukanye n'ibyo yaboneraga mu rugo, cyane ko abagiye guhura n'abantu bafite ubumenyi babyigiye, hari byinshi bamukorera kugira ngo ubwenge bwe bukanguke, bityo akagera muri primaire, mashuri abanza, abasha guhita akomerezaho. Kuko utarigeze yiga mu mashuri y'incuke, iyo ageze muri primaire, mashuri abanza, nibwo abatangiye bushyashya, bigatangira gusa nkaho uyu mucanga gatoya, mu gihe wa undi w'incuke we aba abimenyereye ahita akomereza, ntashobora kudindira. Yego. I love you so much in the name of Jesus Christ. Okay, so I ask you, my husband also said to you, but I also said to you, your parents, please take care of your children very well in the grace of and love of God. Umugabo wanjye bivuzeho, ariko nagira ngo nongere mbisubiremo, ndabinginze njya mujye muzirikana abana banyu mu isengesho kandi mubiteho mu buryo bushoboka bwose. Do you know how much God loves children? Mwaba muzi ibyo cy'Uwiteka Imana akunda abana. Please pray for them continually. Mujye mubasengera kandi ibihe byose. Okay, thank you. Ndabashimiye. Okay, so this time, children. Abana. Yeah, are you ready to sing together? Yes, we are. Oh, I can hear you. Please, are you ready to sing together? Oh, some of you. Okay, all together. Yes, we are. Okay, are you ready? Okay, please stand up. Please stand up. Please, all of you, please stand up. Okay, let's sing together. Enjoy. Okay? Okay, let's enjoy to sing together. Okay. The love of Jesus. Do you know? Do you remember this song? Yes. Are you ready? Okay. 1, 2, 3, go. The love of Jesus, sweet and wondrous. Love of Jesus, sweet and wondrous. Love of Jesus, sweet and wondrous. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. The mountains are his, the rivers are his, the mountains never near us. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. The mountains are his, the rivers are his, the stars in the of you. My God is so big, so strong and so mighty. There's nothing my God cannot do for you. And you, and you. Okay, praise the Lord. Uruteraza bijyembe rugero rw'ingabo zizarukingwa rw'ibirenge nk'ingabo z'inkotanyi.
amakuru yawe witwa nde? Aha, ukunda kurya iki? Umbeshya umbwiza ukuri. Nkunda kurya isambusa. Nukuri kw'Imana z'ibirayi cyangwa z'inyama? Iz'ibirayi n'iz'inyama. Byose uravanga? Okay. Noneho mbwira ikindi rero. Ikindi nywa yawurute. Yawurute? Neza neza. Aha, twagiye komeza ubivuge. Ikindi bamabombo. Kiragica ture. Gahunda we. Rego babombo bakerekeraho nabibonye. Aha, ikindi? Ikindi urya biswi. Urya biswi? Suza abana kuri televiziyo rero. Tuza Joshua. Uwo ni umwe? Hamwe witwa Batamuriza. Uramusuhuje nawe? Undi? Hamwe witwa Joshua. Nawe uramushuhuje? Hari umwe witwa Naye. Nawe uramushuhuje? Undi? Undi bamwita Batista. Okay. Ikomera amashyi nawe urindatirwa bahizura igituza cy'umunihira kabisa. Hanyuma utasuhuje papa na mama? Suza papa na mama. Papa na mama nawe nabashuhuje. Ariko ngo wikundira nyogokuru wabivuze. Ngo ngiye ngo nazanye harya ngo wazanye nande? Mukecuru. Ni mukecuru? Uri umwana mwiza? Noneho rero uyu munsi dushoje amashuri. Ugiye mu rugo. Urajya ukora iki? Nzajya nkora ibizami. Uzajya ukora ibizami wibereye mu rugo? Unarye? Woge? Uryame? Sibyo? Ikindi nzakanguka ari nijoro. Ukuri kw'Imana uzakanguka ari nijoro? Okay. None wabaye wa kangahe? Uwa mbere. Mu banyeshuri bangahe? Mu banyeshuri benshi. Ni benshi. Cyangwa iyo ugiye kubabara bahita bivanga bakivanga ntubamenye. Nzabamenya. Uzabamenya numara gukura. Turagushimiye. Bayi rero sezera abana kuri televiziyo. Bayi. Witwa nde? Iriza Kayira Diana. Ukunda kurya iki? Keke. Ikindi? Aha, komeza ubwire n'ibindi ukunda. Na ji urayinywa ntago uyirya? Connaissez-vous maman ne belle mignonne mais intelligente mais toujours maman. Merci. Wizeyimana Dorcas. J'aime maman. Connaissez-vous maman? Elle est belle, elle est mignonne, elle est intelligente. J'aime toujours maman. Ngo haleluya hari icyo bitwaye. Haleluya, haleluya. Twagombye kuvuga amen kuko Imana yatugiriye neza. Uyu mwaka watubereye umwaka mwiza. Abana bacu nta mwana wimuwe mu mubiri, nta mwana wacu wahuye n'impanuka. Ibyo byadutera kuvuga ngo amen. Haleluya, Imana ishimwe. Tunejejwe n'Imana kubw'umurimo ukomeye yadukoreye muri uyu mwaka. Hari igihe ababyeyi bohereza abana ku ishuri, wajya kumva baragutelefoni ati hari ikibazo kibaye ku ishuri, wenda habaye impanuka, umwana agize ikibazo. Ariko turashima Imana kuko Imana yabanye natwe. Imana yagize neza, yarinze abana, namwe yarabarinze. Dushoje umwaka amahoro. Mwahaye iyo Mana amashyi kuko rero kurera turabikunda kandi tubikorana umutima ukunze, tubikora twishimye. Iyo ari muri vakansi usanga hano dufite irungu, tuba twumva dufite irungu, ariko iyo abana bahari tuba twumva dususurutse. Rero mu by'ukuri iri shuri rihari kubera itorero. Kubw'ibyo itorero naryo ryararebye riravuga ngo si byiza, reka dushake uburyo ki twabona abantu badufasha kugira ngo dukomeze kurera
abana bacu. Akaba ariyo mpamvu hariho rwose abaterankunga bacu abatuba hafi, cyane cyane nkabanza gushimira diregiteri w'ishuri. Diregiteri w'ishuri akora umurimo utoroshye, akora ku manywa, akora nijoro, igihe cyose ubona arimo akora ashaka buryo ki abana bagubwa neza. Rero ibyo rwose turabimushimira kandi turabimwubahiye. Ngashimira abarimu rwose nabo bakora uko bashoboye kose. Ndibwira ko wazanye umwana bwa mbere amugeza hano, murabizi iyo dutangira ishuri utwana tugaturira, ubona turira dufite ibibazo, ariko mu gihe gito cyane abana ugasanga bamenyereye. Ndibwira ko hari abana bajya bigisha ababyeyi mu ngo yagira mu rugo, ugasanga umwana arimo aravuga icyongereza, arimo aratinyuka araganira n'abandi bana mu gihe gito cyane. Rero reka dufatanye turere abana. Ndashimira rwose mbikuye ku mutima misiyoneri ko icyo agikorana umutima ukunze kandi abikora neza. Imana imuhe umugisha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God loves you so much. I can sing about God's love. Tekanekeza ku rukundo rw'Imana. I want to remind you the love of God through this song. But it will be short song. 누구나 귀리해 이시에 돌아타와 주겠세 양리지 시지뷰 루군도회 무비지 말아야 유제묘세 나지 지치고 예사는다 니 심이에 예사는다 아랑운다 니 심이에 예사는다 누구나 귀리해 아마심의 시간에 다 예수 아마심의 시간에 부임하나 have eternal life. Imana yakunze abari mu isi cyane zatumye itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Amen. Amen. ubugingo buhoraho. Verse 17. For God didn't send His Son into the world to condemn the world, but to save the world through Him. kuko Imana itatumye umwana wayo mu isi gucira abari mu isi iteka ahubwo yabikoreye kugira ngo bari mu isi bakizwe nawe. Amen. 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 I told you God loves you so much. Nibuke nangira nababwiye ngo Uwiteka Imana arabakunda cyane. As a creator, God loves His creation. kandi nkuko turabare mu Uwiteka Imana nawe ugaradukunda. We were created by God, our creator. twaremwe n'Uwiteka Imana yacu umuremyi wacu. Nobody cannot stand here without God's love. Ntawe ushobora kuba yabahagarara hano ngo bikunda atari kubw'urukundo rw'Imana. How God showed His love for us. ariko ni gute Imana yaduhishuriye urukundo rwayo. He sent His only Son, Jesus Christ, for us. ni igihe yemeraga kohereza umwana wayo Kristo kugira ngo aze apfire.
Children, abana batoya, children, Abana. abana Mwitabasha. mwitare mukarambere. Do you know Jesus Christ? Abamuzi Yesu Kristo? Muramuzi? Yesu ni umwami. Yesu ni umwami, musubiremo. Tasubiramo. Yesu ni umwami. N'umukiza wacu. N'umukiza wacu. Amen. Yes. God sent His Son as our Savior for our eternal life. Iteka Imana yahisemo kohereza Yesu Kristo ngo aze abe umucunguzi wacu kugira ngo tugire ubugingo bwawe. Whoever believes in Him, Kandi ijambo ryatubwiye ngo wizera muri uwo mwana, whoever believes in Jesus Christ, wizera muri Yesu Kristo can be saved. abashe gukizwa. Kristo We can go to heaven. niryo ribasha kuduha uburenganzira, We can be saved. niryo ribasha gutuma We can live eternal life. ribasha kuduha ibyiringiro z'ubugingo bwawe. Hallelujah. Imana ishimwe. Hallelujah. This world was established by faith of God. Kandi uwo murimo watangijwe n'icyizere Imana yatugiriye. And children are growing Abana barakura, through the teaching bagakura, by teachers and headmaster bakarerwa and missionary. n'abarimu, bakarerwa n'abamisiyoneri. You can realize how to grow of your children in here. Kandi mubasha kubona uburyo ki abana banyu bakurira hano. They pray every day. When they study, Iyo barimo kwiga, when they play, iyo barimo gusenga, when they eat, iyo barimo kurya, when they sleep. iyo baryamye. Please Nyabo, consider your child with prayer. ujye uzirikana umwana wawe mu isengesho. Hallelujah. Our teachers and missionary and staff ndetse n'abamisiyoneri will take care of them very well in the name of Jesus every day. kwita ku bana mu izina rya Yesu Kristo umunsi ku munsi, Even with the love of God from their hearts. kandi bakabikora babivanye ku mutima wawe. Don't worry about the students. Ntimukabagirire ubwoba, Just pray for them. ahubwo tubasabye umwuga. Just support for them so much. Uwiteka Imana arabakunda cyane. Children and parents and for all. Mwebwe abana ndetse n'ababyeyi banyu, We have to be saved twese tugomba gukizwa. because Kubera yuko Mana yanjye nsengeye n'aba babyeyi banyu, please be with them. bana nabo, Please give them your salvation. baha agakiza kawe. Please help them to accept Jesus Christ as Savior. kandi ubafashe babashe kwakira Kristo umwami. Oh, hallelujah. Data, haleluya mu izina. Bless all parents. Hereza umugisha ababyeyi banyu, May God bless these children, students. kandi uha umugisha aba bana bato. May God bless headmaster and teachers Hereza and umugisha bishop also. abamisiyoneri ndetse n'abarimu babo. Oh, hallelujah. I praise you. Data, ndaguhimbaje. Oh, hallelujah. I honor you. kandi ndakubashye data. Be with us forever and ever. natwe ibihe n'ibihe. I pray in the name of Jesus. Senze mu izina rya Yesu. Amen. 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 murakoze cyane cyane mana y'ubwe umugisha. Amen. God bless you.